Naga Peace Talk ki Waroishin Purakpada Manipur ki apunba saktam kaiba yaroi haina kokomi na lauthokiba sintha lepa ki kongjang na Manipur ki mahausa ki punsida chauna akaiba pikre. Amasung Jammu and Kashmir amasung Ladakh ko anauba Union Territory ani oina ngasidagi leire former IAS officer Radha Krishna Mathur bu Union Territory of Ladakh ki ahanba Lieutenant Governor oina wasak laukre. Mayam Bukurumzari Adomna Yangbiriba si Impact News ni ay Momoka Salamna Hujik Pungza si Fawagi Marueba Pausing Mayam Tapizari. Ngasi Waroishin Puraklaba Yai Haina Tazanariba Naga Peace Talk ki Waroishin Purakpada Manipur ki Apunba Saktam Kaiba Yaroi Haina Coordination Committee on Manipur Integrity Kokomina Lauthokiba Pungkungi Sintha Lepa ki Khongjangna Manipur ki Mahusagi Punsida Chauna Akaiba Pikre. Ngasi ayuk pung mari dagi hauduna Manipur pumbada changsiliba khongjang asibu saugaladuna Manipur gi maruoiba kaithel sing thonglonaki maruoina khwairamban kaithel pauna kaithel thangal kaithel kwa kaithel lamlong kaithel samurau kaithel wangoi kaithel amati mayang imphal kaithel sing thonglonaki lambida lanai gari khara natana passenger gari amata chenakhide oil pump school college sing thonglonaki Mafam kayada khongjang saugatpa miyoising lambida thoraktuna lambi mayaida wakat mifam famnaki Lengaki maiketagi su Manipur Police amadi Central Paramilitary Force ki personnel kaya mafam kayada thamduna pamdaba thaudok thoktanaba akanba mawongda ngak senba ki thabak chathaki nakalamaromda khongjang asibu saugatladuna Kaksing District ki Hyanglam Wabagai Terapishak amadi Imphal West ki Uchiwagi mafam kayada su laikai gi club amadi maira paibi kayana mayai lambida thoraktuna kokomi gi khongjang asi saugatki Manipur pumbada kokomi gi mityeng makhada chathariba sintha lepagi khongjang asi Jiribam district su chauna mami taki district asida su lambida gari chenakhide mahailoisang sing thonglonaki loinana kaithelda potchai yonakhide sintha lepagi khongjang manungda pamdaba thaudok thoktanaba Jiribam district police na akanba cheksin thawrang sing laukhatkhi Asian IM Amadi India government anina Sanariba Santigi Wariga Mari Lainana Langolgi National Game Village ta Cookie Furup ki Miyoi Kayana Jackson Mifam Famkre Jackson Mifam Adu Cookie Welfare Association KWA na Sinduna Chathakivani Maromda New Delhi da ngasi ayu Government of India amadi Asian IM anigi marakta sanakiba wari di loishinkre wari shanaba aduda kari yanaba purakhrabage haiba adudi khangba ngamdragasu nakal anigi marakta yanaba kharadi purakpagi mami taki hairi adubu haujik fawagi oina final agreement natraga accord ta khudyek pinakhibagi wafamdi leitri Gari awang laikai da laiba North East Assessment Solution NEAS ki meeting makada pangthokpa All India ki Assistant LIC ki exam ngasi Kanglai Park Students Association KSA na thingzinba aduda KSA ki Secretary General Seram Hamzit na High Center amadi Asian IM anigi marakta chathariba Peace Talk na Manipur gi apunbagi saktamda sokhalakpa yaroi haiduna kokomi na ngasi sintha leptuna khongjang sangsinnaba lauthokiba adugi mayokta ngasi exam chatharamba asi laibak thibani NEAS ki in charge oiriba Delhi dagi Parit Malik amasung staff singna KSA da laktuna wakhal taminadriba fawba NEAS da athingbat thamle Makoising asi laibaki mayokta laibani haina KSA na laudaba ngamde loinana asigumba thabak asi matungda amuk hana tawbiganu haina lamdam asigi miyamda appeal tawrakli On India gi oina laisi exam asi khogi North Assessment Solution haina gari on kai daliba exam center sida ngasi gi aroiba kanglipak asi gi aroiba saikhai ama Nagaland Pheo gi mata ngangnariba asi gi sinthale phiu haidar kokomina kolokhokiba adubu singna ngasi gi permit malik Delhi dagi asi gi insurance salaiba North Assessment Solution sida khogi on India gi exam LIC exam pangthoklame adubu hariba luriba tampham asida ngasi gi insurance asina iramdam asi gi situation khangdana ngasi gi tungi khogi mahorong gi leglaba khogi kanglipak ki iramdam asi gi miyom singam sung sada sing gi
ꯃꯛꯇ ꯀꯩꯝ ꯀꯟꯗꯅ ꯀꯦꯟꯗꯤꯗꯦꯠ ꯆꯅꯤ ꯆꯍꯨꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯈꯜꯂꯀꯥꯟꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕꯅꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯇꯧꯕꯤꯗꯅꯕꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯦꯁꯦꯁꯃꯦꯟꯒꯤ ꯁꯣꯂꯨꯁꯟꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯁꯨ ꯈꯪꯍꯟꯖꯔꯤ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯦꯁꯦꯁꯃꯦꯟ ꯁꯣꯂꯨꯁꯟꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯟꯆꯥꯔꯖ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯣꯜ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯝꯄꯅꯤꯁꯤꯡꯗ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯣꯜ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯁꯤꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯟꯚꯤꯟꯁ ꯇꯧꯔꯀꯥꯟꯗ ꯅꯧꯅ ꯀꯤꯅꯤꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝ ꯁꯦꯗ꯭ꯌꯨꯜ ꯂꯦꯞꯅꯕꯁꯨ ꯀꯦꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯈꯪꯍꯟꯖꯔꯤ NSSS ꯁꯣꯂꯨꯁꯟ ꯑꯁꯤ ꯀꯦꯁꯤꯒ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯗꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯃꯇꯝ ꯀꯛꯇꯅ ꯊꯤꯡꯍꯟꯖꯔꯤ Naga solution lakpada Manipur gi ngamkhai kaiba yaroi haina ngarang maira paiduna Jackson khongchat ama kairang khumidok taki khurai lamlong fawba chatkre khongchat adu kairang khumidok amadi khabaishoi anigi praja miyamna sillaga chathagibani khongchat aduda Manipur gi ngamkhai kaiba yaroi state asigi constitution humpu makki mihut singna amatta oina khongjang sangsin biu haiba kholaw kayasu lauki London da tha sigi tang kunga mapanda kanglai pak lamdam asi India ke loilam laingak tagi maning tamle haina lauthokpaga loinena Manipur State Council kauba government in exile ama semle haina lauthokhiba adu lalholu priparkna taramna okpaga loinena saugalakli hairakli lona thingkraba lalholu asina thadorakpa cherol amada India na kanglai pakpu ing lishing amaga chamapa nifuga mapanda namduna lausin kraba matungda Ningkha tambagi tongan ba khongjang kaya ama changsinduna lakhi Yambem Biren amasung Narengbam Samarjit na United Kingdom da asylum lauraga matung makoina changsilakhiba khongjang asi kanglai miyam hupna saugatfam thoi haina makha tarakli Kumza lishing amaga chamapan marfudara marigi October kuntraga mathoida laibak asigi Prime Minister Oirambi Indira Gandhi po masamaki ghatna Tamthina hat kiba thaudokpu ningsingduna laibak sinba thungna pangthokliba Rashtriya Sankalpas Divas National Rededication Day state ki thakta pangthokre thauram adu Manipur laingakna sinduna Secretariat South Block ki conference hall da pangthokibani thauram adu da chief guest ki warol piraduna Health Minister L Jentakumar na hai Laibak asigi Prime Minister Oirambi Indira Gandhi miyamgi damakta kathokpaga loinana thamoi shengna thabak taurambata nattana apunbagi paujel sangdok lambi atangba luchingbi asigi tanglaba fidam ningai shing laibak asigi miyamgi thamoida leiri mahakna pamjaramba wakhalon sing ningsingba amatta oina punshinba amasung thabakta onthokpana palan thauram asi pangthokpagi wahanthok leigani Masi laibak asida lairiba mipum khudingmakna thabakto onthokminasi hairakhi Every country, every nation, every state important we say we need to have our own territory of Leibamtwe. Madugi integrity, madugi integration, madu Leibamtwe. Different communities Leibam Yamsangsi. Mase koi powerful Leibamtwe state oige habitargedi. Amma maga madugi the sense of unification koi Leibamtwe. India the Leibam makalgi tongan makli community Yamse. South, North, East, West, mase Leibam makli Yamse koi. Punjin bamsangi. Punjilang matungda Leibam leaders sing koi takpir makli parasking koi nahuna nangising bamsangi. Koi madeba majati gidam te kathok bi film madu Indian mahang pamjaram Bharat life se. Hena chakot ba anuba makli maduna inspire or makli dream anuba new dreams samala pa new wisdom amma higher wisdom amma matu loina global challenges masim yan face to mi namangamba batik sawa makli adu makli mission oi shame Kaino People Welfare Association gi kuntraga humdoi shuba mapokumon thauram club asiki ground pangthokre thauram aduda laikhidraba kaino khungangi hiram kayada langjin lamba laiwoi khraba ahal singi maphamda haikat laikat tamduna ikai khumnaba utki ngasigi thauram aduda kaino gram panchayat ki pradhan NG Savana People Welfare Association ki president Y Norton Kaino Gram Panchayat ke Ward number 5 ki member CS Mombi loinana Kaino gi senior citizen kayana saruk yakhi Matang swais da break am lojage break ki matungda laibak senba thungna lu na na thamnabagi pandamda chatharakhiba Swachh Bharat Mission Manipur dati mapungfana chana hanba ngamdabagi matangda akhanaba report amadi Manipur amasung malem gi tongan ba I pausing puduna lakchage impact news pu mideng taduna lebiu mayambo amuka na taram okjari bulletin asigi makha taba pau piam da pizari Laibak sinba thungna lu na na thamnabagi pandamda chatharakliba Swachh Bharat Mission Manipur dati mapungfana chana hanba ngamdre Hiramasigi matangda Impact News ki news reporter Lucky Lairen Lakpam amadi cameraman Binod Achomdagi mitna uba akhanaba paudam ama
State asigi khwaidagi chawba kumhai singi marakta ama oiriba ningol chakauba kumhaina loikibada khwenamban kaithensu amot akai amadi fatta hautina wai chaire haibada haman mathokloi ningol chakaubagi damak lambi fawba tingdana kaitel fambi kaya pochai yolanki adubu pochai yonba loiraba matung arem akhak sing lambida adumak chaithoklamana khwenamban kaithen amot akai na pumthan thalhauri ngarang chakobagi loina wana ngone ningol mayam kobagi nahan gi ngarang gi nahan gi adagi yolma mayam adagi sida duty taba ma imung manung loina chakawrong ngone ba adugi problem khra leba ne masi agi mota hadi masi ikai ningai di oi adu khara tu nong to sengdok piu nan ba khoi pa kha nan ja ba mayam taw ja khai da pa me ba ko wa khan je adu bu ya de ne mayam ne na people sing si da madugi awareness sama pibadu yamna phai adu people sing si hana number 1 gyan ta han ma sangi haina ai wakhal de mai thamjani Prime Minister Narendra Modi na luna na thamnaba mission amadi campaign kaya ama haudokli adubu state asidadi campaign sing asi table walk khaktamaki oirabra haibada haiman bathogloi adum table da kai da de adum media gi kai gi through da moida interview tawba kan da so adum haire dune adum adubu machinery sing hai tare सरकार की थबक तौर सिंह लोन फेल होइबा lenga ki masigi dai tori masing jiga son bani masi isana khangna khara thuna som to kano to biraga prime minister na to hodok cheriba kano si khoi ge mai gi scheme asi mai pahana ba hona bi haijaninge harau kumai kya loikrabagi tungda khwenban bazar da chaiduna leiriba amot akai sing asidagi tholakpa manamaha kaya kaithel asigi maya da chathok sin tawbada akchang solakpa yabagi machak ama oiri lamdam asida naga pistok ki irang tholakadra haina niknik launa leiringai gi cherak asida sintha lepagi khongjang leibana Imphal Municipal Council na phatta hauti sengdokpa ngamlam dabasu yai senghane si sengbi debnti gi moina mai na kamon sengdok pane ba ko asi ngarang na de sengde si kai gino khoi ima ju khali ni ai wakhandani masi leina mayam sandorani bo suti manung leira bu ko sumba thabak chiri khara lepan ning de basi de amot proje yari gi thun lokto ningi aduna athu matam masi lokto ningi natra di leina kyam sandok mo sina mai khudong thibo kyam thol kan hani Mahatma Gandhi ki cham yankai suba mapok kumonga mari lenana India ki Prime Minister Narendra Modi ki luching makhada September ki tang 13 dagi October ki tang 23 fawba luna na thamnaba chathakiba cleanliness movement adu ngasi matam hendokpagi sit sengdribra haiba wahang kaya ama mari lenaba singda hangba yari Prime Minister Narendra Modi ki makhada India pumba luna thamnaba campaign kaya ama swachhata hi seva campaign adagi Swachh Bharat mission amadi atopa campaign kaya ama luna thamnaba hodokli Manipur dasu haukiba September ki tang 13 dagi Manipur gi Chief Minister N Biren masana hodoktuna Manipur amadi Imphal city manung sibu luna thamnaba kaya ama honari adubu ningol chakauba amadi harau kumai kya loikhra matung khoramban kaithel gi akoibada leiriba plastic waste sing adagi amon akai kaya ama paisanduna leiriba adagi Imphal Municipal Council na plastic ban taugi haigib sing sisu yeng ojiki phibam sing asi yeng lor matung dadi Prime Minister Narendra Modi amadi Chief Minister N Biren na launch taugiba scheme kaya adagi campaign kaya asi amon akai sing si yeng loragadi karisu kanadaba oina uri IMC ne su haiba amon akai sing asi sengdoktabna maram oraga chatok sin tauba mioi kaya da su khudongcha da kaya ama mayok na hali masi sing asi karma matamda government na table walk khatana tana field walk ta karam kanda tawgani haiba dudi yengmina batari camera person binu kolon na pawdam jari balaki lalakmam Imphal Chief Minister Nongthombam Virena Kuki Chin Mizo Furup ki khwaidagi chawba kumhai Chabangkut ki yaifa paujel pirakli Chief Minister na mahaki paujel da kumhai asi furup ahum asiki laurok pantha loirakpada mapu mabu thagatpagi kumhai ni kumhai asina lamdam asida leiminariba furup masel gi marakta nungsi chanaba ngakpi haiba purakpa oirashanu hairakli Jammu and Kashmir amasung Ladakh pu anauba Union Territory ani oina ngasidagi leire hauzik laibak asigi apunba state kunganipan amadi Union Territory mapan leikre loinana former IAS officer Radha Krishna Mathur pu Union Territory of Ladakh ki ahanba Lieutenant Governor oina wasak laukre lehada pangthokpa thauram amada Jammu and Kashmir High Court ki Chief Justice Gita Mittal na RK Mathur pu office faiba amadi aron bangakpagi wasak laukhi wasak laubagi thauram aduda Prime Minister Narendra Modi ta natana Home Minister Amit Shah su saruk yakhi RK Mathur bu Ladakh ki Lieutenant Governor oina wasak launaba lauthokraba matung ngasi wasak lauraduna ngasi dagi Jammu and Kashmir Reorganization Act 2019 chatnaba hokre RK Mathur kumja lishing amaga chamapan humfudara taret batch ki
Tripura Kader IAS officer asi kumza lishing ani taraga nipan gi November thada Chief Information Commissioner oina thabaktagi pothakibani maha kumza lishing ani taraga humdoidagi taraga manga fawwa Defense Secretary oina thau purambata natana hauzik Tripura ki Chief Secretary gi thausu puribani maha marak asida Girish Chandra Murmurbu Jammu amasung Kashmir gi Lieutenant Governor oina wasak lauragani masagi chahi yankhaiga mapan suraba Murmu 1985 batch Gujarat Kader IAS officer asi Modina Gujarat ke Chief Minister oiringai matamda Principal Secretary oina thau purambani Union Home Minister Amit Shah na ngasi ayu New Delhi ki Major Dhyan Chand National Stadium dagi Run for Unity flag off tawkhre Run for Unity da saruk yariba miyam ga loinana Home Minister Amit Shah na apunbagi wasaksu lauki thauram aduga mari leinana Amit Shah na hai matam pumna makta Sardar Vallabhbhai Patel na laibak asibu apunba ama oinabagi damak thabak taurami mahakna ningthaupanba state chamnga ga yankhai henbabu amatta oina punsinduna mapangal kanba India laibak ama ohelamkibani loinana Narendra Modi government na haukiba August manga da article 370 amati 35A lauthokiba aduna Sardar Patel na mangjaramba manglan adu mangfauna hanbani haiki Mioi lishing taraga manga romna saruk yaraduna New Delhi ki Major Dhyan Chand National Stadium dagi lamtha kiba Run for Unity adu Amar Jawan Jyoti da lamthungpham oiki ngasigi thauram aduda Union Minister Singh amadi sports person kayana saruk yaki Hauzik sathariba Indian Super League ISL 2019-20 da ngasi Mumbai City amadi Odisha anina lamba taunaragani hariba match asi ngasi numidang pung 8 makhai taba matamda Mumbai gi Mumbai Football Arena da sanagani League asi ki ngarang sanakiba league match da Atlantico di Kolkata ATK na Chennai FC bu panjil amasinoda maithiba pikre Chennai gi Jawaharlal Nehru Stadium da sanakiba league match aduda ATK ki amatangairaba panjil adu Williams na match adugi nifuga nipan suba minute ta chankibani Aroiba the bulletin asigi headlines amu hanamiyam da thamjage Naga Peace Talk ki Warishin Purakpada Manipur ki apunba saktam kaiba yaroi haina kokomi na lauthoki ba sintha lepagi khongjang na Manipur ki mahausa gi punchida chauna akaiba pire amasung Jammu and Kashmir amasung Ladakh ko anauba Union Territory ani oina ngasi dagi leire former IAS officer Radha Krishna Mathur Union Territory of Ladakh ki ahanba Lieutenant Governor oina wasak laukre